זאל דער אייבערשטער מצליח זיין די אלע בר מצוות און די אלע בת מצוות בכל המשתרך להם בכלל ובמיוחד אז ס'קומט דער טאג ווען ס'ווערט גערעכנט אלס א יום הולדת אז מ'ווערט דעמאלטס פון דאס ניי געבארן, זאל זיין מיט א נייעם מזל אין אלע עניינים, און א נייע מזל אויכעט אין לימוד התורה וקיום המצוות, און דורך דערויף אויכעט צוגעבן נאך מערער אין דעם שכר פון די עלטערן וואס האבן זיי אויפגעהאדעוועט אין דעם וועג, אז זיי זאלן האבן תוספות הצלחה אין דעם חינוך פון די קינדער אויכעט שפעטער, און תוספות הצלחה אין אלע זייערע עניינים, און אז די הייזער זאלן זיין די ריכטיגע הייזער אויף וועלכע דער אייבערשטער זאגט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אין יעדער אידישע הויז, ובפרט אין א הויז וואס איז צוגעקומען א בר מצוה אדער א בת מצוה, ווערט זיך דאס א נייער אופן אין לימוד התורה און קיום המצוות, און א נייער אופן אין דעם אייבערשטנ'ס שכר אין אלעם אין וואס מען נעטיגט זיך, סיי בגשמיות סיי ברוחניות. My daughter's bat mitzvah party today. We come from Florida. Shlomo Ezagui. Yeah, it's a very good idea to put on the table of all the invited. It's like a charity box. Uh-huh. And you show an example by putting yourself the first dollar. The Rebbe is giving you another dollar for the charity box. That is your sister. Yes. Yes. That will give also the charity box of your sister's bat mitzvah. ברכה והצלחה. Yeah, that's what the bat mitzvah. Your wife is also here? No. Not. Then you'll give it to your wife that you got the bat mitzvah. And good, good news. Thank you. אם ירצה השם איז מיין בת מצוה. דאס זאל זיין א צדקה און האבן א בת מצוה אין א גוטע שעה, און זיין א חסידישע טאכטער, אסאך נחת. קומט פון אים אסאך נחת. היום רביעי הבת מצוה שלי ואני רוצה ברכה לגדול בחינוך היהודי והנכון. תיקון מברכה ביום הרביעי שתהיה בת מצוה כשרה והצלחה רבה בכל העניינים. ברכה הבת שלו. להורים, בת של אחי. של אחי, זה הבת מצוה. ווי עס שטייט אין תורה אז אידן זענען ארויס פון מצרים אין די זכות וואס די פרויען האבן זיך אויפגעפירט ווי ס'דארף צו זיין. די פרויען הייסט עס די ערוואקסענע און די קינדער און די קליינע מיידלעך. וויל איך דיר באווייזן דא א ביישפיל. די גאנצע משפחה.